Ханна баҕарар сылдьан электроннай уонна аудио кинигэлэри ааҕыахха сөп буолла. Лид айар сыһыарыыны хачайда уонна 600-тэн тахса сахалыы, нууччалыы тылларынан Саха сирин бастыҥ айымньыларын аах. Лид айар. Эн эрэллээх аргыһыҥ. Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа телевидениетигэр хас бээтинсэ ахсын буолар Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт. Уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин, ону ааһан өссө дьоллонобун доҕоттор. Оттон бүгүн бэс ыйын 19 күнэ, бүгүн ото бу күннэргэ бары саха дьоно олуһун диэн үөрэн, долгуйан ахан сылдьабыт. Уһун кыһыны быһа оттон күүппүт, кэтэспит түгэммит, үрүҥ тунах ыһыахтарбыт саҕаланан эрэллэр. Билигин республикабыт араас улуустарыгар, нэһилиэктэригэр биллэн турар элбэх ыһыахтар ыһыллан эрэллэр. Онон сахалар түмсүөххэ, ыһыахха, саргылаах санаабытын ыһыахха диэн тураммыт бүгүҥҥү Өркүн өй биэриибитин саҕалыыбыт. Бүгүн оттон биһиэхэ кыттыыны ылаллар, ааспыт сиригэ ол үчүгэйдик саҕалаабыттара ийэ уонна кини оҕото. Онон дьэрэ Варвара Тихоновна Васильева уонна кини бу элбэх оҕотуттан дьэ хаамай кыра оҕото Ким Михайлович Семенов кэлэн олороллор. Аха дии. Наһаа онон дьэ ааспыкка наһаа үчүгдүк хаҕалаабыттара ол курдук хайы үйэ боруонза мэтээли олус түргэнник бэрт холкутук таайбыттара уонна өссө үрүҥ көмүс мэтээл бастакы ыйытыытыгар сөптөөх хоруйу биэрбиттэрэ. Билиҥҥи туругунан кинилэр биир даҕаны көмөлөрүн туһана иликтэр. Онон олуһун диэн эрэнэбит. Бүгүн хайдары көрдөрүүлэри үчүгэй буолуо диэн онон күндү көрөөччүлэрбит дьэ бэлэмнэниҥ, кинилэр тустарыгар эмиэ ыалдьыҥ. Итиэннэ оттон биһиги саамай чугас доҕорбутун өссө төгүл санатыахпытын баҕарабыт. Ол курдук Сэмэн Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата буолар. Кинигэни ааҕыҥ, кинигэ билии төрдө буоларын умнумаҥ уонна оҕолоргутугар эмиэ кыраларыттан кинигэни ааҕарга сыһыарыҥ, угуйуҥ диэн ыҥырабыт. Сөп. Дьэрэ, Варвара Тихоновна уонна Ким Михайлович, хайа настроениебыт хайдаҕай? Үчүгэй. Үчүгэй? Бойобуой. Бойобуой. Бойобуой, сөп. Варвара Тихоновна, бүгүн Өссө ааска хайдан наһаа долгуйбатах курдук этин дии. Бүгүн була долгуйбутун курдуккун дуу эбэтэр сыыһа көрөбүн дуу? Алҕаһаатым дуу? Долгуйан бу. Долгуйан дии. Аха. Сөп, онтон биһиги аасыкка кыратык билсэн ылбыппыт ол курдук эһиги уйгу сирэ Уус Алдантан аха кэлэ сылдьаҕыт, аха төрүттээх дьоҥҥут. Сөп, уонна оттон Варвара Тихоновна эмчит, аха норуот эмчитэ. Сөп, ото уола була Ким Семенов диэн саха киинэтигэр биллэр ааттаах-суоллаах звукорежиссер. Онон дьэрэ Ким кыратык билиһиннэр эрэ. Холобур дьэ киинэлэргиттэ ханнык киинэлэри бэлиэтээн тиҥэтэй? Үлэлээбит киинэ аатта. Оттон аамай бастакы киинэлэрбит үйэннэрэ кэскил буоллахтара дии. Эй, Үс чаа үйэннэрэ. Аха норуот саамай сөбүлээбит билигин этэргэ оттон классика жанрга киирэн эрдэҕэ буолуо дии кэскил диэтилэр да бары билэллэр аха. Билигин даҕаны үгүс дьон этэр ити аҕа киинэртэ хаамай ордорор киинэбит кэскил иккис чаа диэн. Вот. Элбэх кииттэн иттин. Онон туохха бул дии ханыгыны кистэлэҥэ? Кистэлэҥэ оттон Манна хака иһигэр киинэ хаҥардыы аныгы хака киинэ буоллахпыт дии хаҥардыы хайдан эрэр этэ хаҥардыы бастыгардыыларын оҥорор кэм этэ уонна бириэмэтэ артыыстара көрөөччүлэрэ барыта ти биир долгуҥҥа сөп түбэһэн хааллар да биир кэмҥэ бары түмсэн хааллар түмсэн хаалан уонна итинник жанр бастакы этэ буоллаҕа дии бастакы үүрээн уонна артыыстарбыт наһаа үчүгэй артыыстар Михаил Борисов. Михаил Борисов. Ага, дьэ кэскил ролун толорбута. Уонна то билигин ити хайы үйэттэн киинэ уонна тыйаатыр эйгэтигэр оттон эмиэ этэргэ дьоҥҥо сэргэҕэ биллибит артыыстар очолорго хаҥа хаалаан эрдэхтэрэ ити. Сандуордарыҥ, ити Рома Дорофеевтарын өркөннөрүҥ игин. Билигин бэйэлэр оттон сүрдээх оттон дьон-сэргэ ытыктыыр убаастыыр артыыстар буолла үүннүлэр. Дьэ ити курдук өссө ханнык киинэни ааттыаҥ этэй? Өссө бу кэнники үллэрбититтэн мин онно туох площадкаҕа звукооператор быһыытынан үлэлээбитим. Наставник биир. Легенда вечных снегов диэн ким Алексей Семенович Романов кинэтин. Ай. Наша кине. Сөп, сөп, сөп. Ага. Ол үчүгэй. Олох кини осына Алексей Семеновичтин үлэлиир наһаа үчүгэй. Туохха съем, съем, процесс съемки диэн. Ага. Ити Алексей Романов. Алексей Романов. Биһиги Наһаа үчүгэйдик быһаарар, тугу гыныахтааххын. Аҥардас сол үлэһиттэргэ буолбакка артыыстарга эҥин наһаа үчүгэйдик оонньотор. Оннук буолуоттун. Этэргэ саха киинэтин метра буллаҕа дии. 1900 өйдүүбүн хас сыллаах эбитэ буолар. Аҕыс алта сыллаахха кини били дипломный үлэтэ Мааппа диэн киинэтэ экраҥҥа тахсыбыт ол наһаа соһуйбут. Билиҥҥээҥҥэ диэри ол куттаммыт тугум мииттэн тахха илик Ити Маргарита Борисова уонна ким Дмитрий Михайлов оонньообуттар. Наһаа үчүгэй киинэ дии. Сөп отун ким эн холобур ди бу киинэ звукорежиссерыгар диэн ити туох бар тыас уус барыта эн эппиэттиир буоллаҕын дии. Дугуру сура оннуга. Аха, онно дьон саҥата эрэ буолбакка өссө туора атын туора тыастар уустар эмиэ баар буоллахтара дии. Туох бар ити иһиллэр. Аха. Бу экрантан иһиллэр тыас барыта. Хаар хачыгырыыр була хаара хачыгыратаҕын. Аха, барыта оннук курдук буоллаҕа дии. Тыал куус барыта. Ыста барыта. Массыына тыаһа, чыычаах арыата. Иши бар дии. Аха, шеф, оттон биһи төкөрөөчүлэрбитин эми киэн тутта этиэхэ буоллаҕа дии. Ким Семенов биһиэхэ манна оттон Саха национальнай көдөрүһүнэ компания үлэлии сидьүүтүн батта. Лена. Аха, оннуттан биир үтүө ханаала өйдөбүллээх хааллаҕын дии. Буолла, бастакы, онно курук киирэн бараммын бастакы. Үлэлээбит отон звукорежиссер быһыытынан бастакы тугум буоллаҕа дии. Вот. Ол иннэ концерт концерттерге үлэлиир этим антах дойдубар. Концертын звукорежиссер. Кэнсиэртэргэ дьэ ырыаһыттар туох баар эмиэ микрофоннара бу тыастара уустара үчүгэйдик иһиллэрин курдугуттан барыта ииттэн тутулут. Сөп диэчи билиһиннэрдибит биһиги звукорежиссер идэтин үлэтин хамнаһын Варвара Тихоновна чэрэ бэлэммит бэлэммит туох бар көмөбүт бар ыксаатахпытына туһанабыт онон чэрэ бүгүҥҥү күннээх бастакы ыйытыыбыт үрүҥ көмүс мэтээл иккис ыйытыыта доҕоттор Болҕойобут, баһаалыста. Эпипи курдук дьэ үрүҥ тунах ыһыахтарбыт саҕаланан эрэллэр. Билигин дьэ дьон-сэргэ барахсан дьэ сахалыы сайбаччы таҥнаан дьэ туох бар бу күндү мааны астарын аһаа дьэ тутан түһүлгэҕэ киирэн эрэр буолуохтаахтар уонна оттон маннык түгэҥҥэ аймахтар, доҕоттор дьэ түмсэннэр умнуллубат түгэн буолар. Хэп онон сөтөгүл барыгытыгар бырааһынньыктааҕы настроениены баҕарабыт. Сөп. Бастакы ыйытыыбыт ыһыахха сыһыаннаах, онон баһаалыста маннык. Бу ааттаммыт саха төрүт иһиттэриттэн хомуостарыттан хайалара кымыска сыһыана суоҕуй? Варвара Тихоновна өйдөөтүн дии. Аха, сөп. Ким ол аата билигин иһит хомус ааттыыбыт, онтон хайалара эрэ кымыска сыһыана суох. Эпчэрэ, онон варианнарбыт маннык. Удьаа, көҥкөлөй, кытах, хамнатар. Эһи санааҕытыгар бу ааттаммыттартан хайалара кымыска сыһыана суоҕуй? Кытах буллаҕа дии. Кытах. Хамнатарына оттон бу кымыска хамтаа. Хамнатар кымыһы хамсатар. Көҥкөлөй. Көҥкөлөй диэн кымыс иһитэ. Удьаанан баһаҕы кымыһы. Кытах. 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 Аха. Киим эмиэ хөбүлэһэҕин. Хөбүлэһэн. Сөбүлэһэбин. Аха. Сөбүс. Сонно тута яха баскынан киирди быһылаахта. Кытах диэн. Оттон кытах диэн тугуй? Улахан маннык мас иһит. Улахан кытыйа. Кытах диэн ааттыыр. Улахан кытыйаны кытах диэххэ. Этээччилэр да көмүс кытахтан үҥкүрүйбүт тиэшлэр дүү? Аха, ол көмүс эмиэ иһин биир маннык улахан иһиккэ иһиттэн үҥкүрүйбүт. Ол аата баайтан-дуолтан диэн. Кытаҕыҥ буоллаҕына элбэх киһи аһыыр иһитэ диэн өйдөбүллээх буолуо. Уонна кини аҥардас мастан эрэ оҥоһуллубат. Көмүстэн игин оҥоһуллуон сөп дуу. Баай киһиэхэ баар буолар. Астаах киһиэхэ баар буолар. Оттон Элбэх бай бай байдаах тыллаах дии. Варвара Тихоновна оҕолоргун олох кыралартан хахалыы үгэскү үөрэппиккин быһылаах. Уолун сонно тута таайда дии. Мин нуучча тылын учууталабын. Аха. Дьиҥэҕэ, дьиҥэр диэ. Бэйэм киин буска үөрэммитим. Аа. Онон Нууччалыы хоҕус аха туох туох сиэххэ сөбүй? Саам тухары нуучча тылын Нуучча тыла куруук аргыстаһар диэххэ. Аргыстаһар. Аха. Сөп. Олоххор дьаһаххар үлээр хамнаскар. Дии. Ол да буолла дьэ үгэскин илдьэ сылдьар эбиккин диэххэ. Онон эһиги бу ааттаммыт саха төрүт иһититтэн-хомуһуттан хайалара кымыска сыһыана суоҕуй диэҥҥэ кытах диэтигит. Ыллыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит төһө билэр этигитий? Саха тылын умна быһыытыйбыт буолуоххутун сөп. Билигин дьэ өлүктүйбүт, архаизм тыла дьэ элбээн эрэллэр, хомойуох иһин. Сахабыт тылбытынан туттубаппыт. Онон дьэ билигин өссө төгүл ону саната, өйдөтө таарыйа дьэ билиэххэйиҥ. Бааттаммыттартан хайалара кымыска сыһыана суоҕуй? Сөптөөх хоруй көрдөр компьютер. Саамай сөп кытах, кытах. Сөп. Оттон бу билигин аҕай Варвара Тихоновна бартын быһаарда. Ол курдук удьаа диэн уһун да уһун маннык балтараа миэтэрэ уктаах уһун хамыас курдук ди. Онон дьэ чорооннорго куталлар. Сөп салгыы көҥкөлөй диэн отто бу нуучалыы таха воронка буолуо. А дьэ кымыс иһитэ били маннык тирии иһиккэ онно көҥкөлөй уган баран отто кымыстарын куталлара буолуо буоллаҕа дии. Сөп ото хамнатар диэн эмиэ дьэ дьалкытан көөнньөрдөр туохтара буолуо да. Кымыһы Үөһэ аллара Кымыс коммунистубут углекислый гааһы таһаарыы диэн. Вот, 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 вот. Кымыс хамсатыытынан, дьахтар тапталынан диэн. Ааха, диэн эс хоһооно бар Диэн эс диэххэ. хоһооно бар. Биллэхпит буолуохту, наһаа үчүгэй дии. Ааха, сөп дьэ. Ол ата хамнатарбыт элбэх суолта улахан оруоллаах Улахан оруоллаах. Оннук эбит, аха. Сөп. Чэ, дьэ, курдук доҕоттор, саха үгэһин олох умнумаҥ, иннэ диэн тураммыт, билигин биһиги эмиэ кылгас угуйукка барабыт, ол кэннэ дьэ оонньуубутун салгыахпыт, ханна да ыраатымаҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Онуттан күндү доҕоттор, бу ыһыахтарга хайаан даҕаны чугас дьоҥҥутун эҕэрдэлээҥ, эһиэхэ уйгу-быйаҥ ыһыаҕы баҕарабыт. Күнүгүрэ угуйуппут бүтэ оҕуста уонна салгыы биһиги де өркүн өй оонньуубутун салгыы ыытабыт. Аха, аны билигин үрүҥ көмүс мэтээл үһүс ыйытыытыгар кэллибит. Ол ыйытыкпыт дьэ доҕоттор билиэтэргэ ылы саха сириттэн арыйча ыраах эргитийэхэйиҥ күннээх Таджикистаҥҥа. Сөп дьэрэ. Онуттан ыйытыыбыт маннык. Таджикистан харчытын туох диэн ааттыылларый? Дьэрэ, эһиннигитигэр валюталар тенге, манат, драм, самани. Самани быһыылаах этэ. Манаттаах тенге сразу бараллар. Таджикистан Манат Киргизия кини. Бу Казахстан, Киргизия. Бу драм диэн туркменнэр кинилэр этэ дуо? Самани Самани уонна драмик. Таджикистан. Тенге казахтарга бар. Манат киргизтерге бар быһыылаах. Мин бэтээтин эрэ билэбин. Саманина да. Самани драм диэннэри билбэппин. Самани быһыылаах этэ. Биһэн да биһэми тулапту. Биһэн ылыахха. Икки баран хаалыа. Эһиэхэ көмөлөөхпүт. Чэ биһэн да биһэн ылабыт да. Ылыахха. Чэ биһэн да биһэн ылыахха. Биһэн да биһэн диэн ылаҕыт. Аха, сөп. Онон дьэрэ күндү көрөөччүбүт болҕойобут биһи кыттааччыларбыт арыйдыгар ырҕаттылар. Инни диэн тураммыт, оттон кинилэр биэһэн да биэһэн диэн көмөбүтүн туһанабыт диэтилэр. Баһаалыста компьютербит икки сыыһа хоруйу туоратан кэбис. Самани. Тенге хаалла уонна самани хаалла. Г самани. Самани. Сөп. Көмөлөстө да көмөҕө да чөтүгэр. Арыйда эрэх турах хоруйдаан эрэҕитта. Тенге буолбатах. Тенге буолбатах. Тенге казахтар кинилэр. Тенге буолбатах да. Онон чэрэ самани диэни ыллыбыт уонна көрүөх хайын сөп дуу сыыһа дуу. Самый сөп, самый сөп эҕэрдэ, эҕэрдэ. Дьэ, молодецтар, үчүгэй. Ото биир көмөҕүт көҕүрээтэ. Ол гынан саамай үчүгэй көмөҕүт баар, тирэх көмө диэн. Олох саатаххына ону туһанаҕыт. Эптэ тирэх көмө диэн право на ошибку диэн. Сөп. Дьэ, отон Варвара Тихоновна хайаапканы эн биэрбит этин дии өркүнүгэ кыттарга. Аха. Сөп. Көрөҕүн ону холобур эн санааҕар бу биэрии туох дии саныыгыный дьоҥҥо то көмөлөһөр дии саныыгын ду туора ыччаттарга игин туора иһин билиини биэриэ дии саныыгын ду көрдөххүнэ холо туораттан көрдөххө учуутал киһи хараҕынан Оттон билиини биэрэр саамай саха тугун диэххэ тылын эрэ буолбакка уопсай культуратын сайдытыгар улахан көмөлөөх биэрэр диэн саныыбын. Аат үчүгэй, махтал да. Дьэ доҕоттор бу учуутал киһи санаатын истиэххэ наһаа үчүгэй дии. Онон отон би тура бэйэн өссө баҕа санаалааҕым буолуо. Тугу эрэ өссө эбии маннык киллэрэн биэрбит киһи диэн бу биэриигэ. Баҕар наар куруук саха итэҕэлин эрэ үгэһин туһунан эрэ боппуруостар элбэхтэрэ бүтэ буоллар диэн дуу. Ээ, хаамай сөп. Хэп да барыта аан дойдуттан барытыттан хабарбыт хэп да. Киһи аҥардас бэйэтин эрэ иһигэр сайда сатыахтаах диэн буолбатах. Киэҥник билэр буоллаххына эрэ. Оҕолорго хаамай наадалаах биэрии. Ой, наһаа үчүгэй махтал. Ото кырдьык билигин туох диэ. Кинигэ да ааҕар ыччат аҕайаата. Ону хаатар били телевизорга били көрөн ааһан били мэниктии сылдьан дуу, тугу эрэ гына сылдьан алҕас тугу эрэ көрөн ыллаҕына бу биэрииттэн иһин тугу эрэ эбинэр буоллаҕа дии. Эбинэллэр. Оннук ээ дии. Сөп. Чэрэ инньэ диэн тураммыт биһиги билигин эмиэ хахабыт сириг историятын төһө билэр эбиппитий диэн түһүмэххэ кэллиэххэ. Ол курдук чэрэ билигин маннык ыйытыылаахпыт. Хаһыс ыйытыыбытый? Аха, үрүҥ көмүс төрдүс ыйытыыта. Бу өрүһү планета биир саамай тымныы өрүһэ диэн ааттааччылар. Ханнык өрүһүй? Эһинитер өрүстэр. Халыма, Индигиир, Дьааҥы, Өлөөн. Барыта Саха сирин өрүстэрэ, эбэлэрэ. Онтон дьэ бу өрүһү планета биир саамай тымныы өрүһү диэн өссө бүтүн планета биир саамай тымныы өрүһэ дииллэр эбит. Бары да тымныы өрүстэр. Ол гынан баран саамай күүстээх сүүрүктээҕин диир. Өлөөн бытаан соҕус, Дьааҥы эмиэ бытаан, Халыма эмиэ. Индигириҥ аттан туох хайалартан? Индигир хайаттан уонна мантан көрөн олордоххо олох маннык эриллэр-эриллэ барар. Туо. Отон киимен бу киинэҕинэн холобур туохтарга иһиндерге пулуй дии. Командировка курдуктан улуустарга уста барарга пулуй дии. Үчүбэ айылҕалаах иһдергегин. Ааты биһи бу хоту түөр дьиэлик. Дьэ, ото бу өрүстэр хоту өрүстэр хайаларга хыдьыбытын да ото бу түөрт Индигиргэ. Индигиргэ хыдьыбытын дьэ. Тымныы этэ ду? Тымныы булла. Да, аха. Индигир оттон ити туох булла дьэ. Имэкэн. Имэкэнтэн. Эме бутантай ону сиринэн туохха отуҥустаах муораҕа түһэр. Уонна ол өрүскэ мин киһини көрдүү сылдьыбытым. Айас муораҕа тиийиитигэр нэһиилэ булбутум. Варвара Тихоновна улаханнык кэпсээрэ киһини көрдөөбүтүн да? Ээ, ууга түһэн Аха, өлбүт киһини. Өлбүт киһини көрдөппүттэрин. Аха. Эбэм бытантайдар көрдөппүттэр. Аа, ону булбутуҥ да? Онуттан Сирдээн биэрбитиҥ, ыйан биэрбитиҥ да? Киһи Сергей Эверестов диэн кооператив тойоно киһи. табаарыспын сүтэрдим көрдөө диэбитигэр көрдөөбүт. Муора кытыытыгар тиийэн булбуттара. Ровно эн ыйбыт сиргиттэн булан алаллар да? А, примерно ол диэки. Киэҥ дойду. Адьас точнай киһи кыайан ыйбат. Индигир, Индигиргэ хайдар эти охтубутта. Индигир буолуо. Хайаттан түһэр уонна түрдэн түргэн сүүрүктээх. Онно туох Өймөкөөн полюс холода буолла. Онно полюс холода. Бу Дьааҥы эмиттэн бир хайаттан түһэр өрүс буоллаҕа дии. Дьааҥы да хайаттан түһэрэ буолуо гынан баран кини Индигир курдук бу маннык эриллэр идэ барбат. Индигиргэ тохтуохха да. Индигир киэнэ оттотунан үчүгэй сүүрүгэ халлаана маннык сүүрүктэн сүүрүккэ эргитэ-эргитэ барар. Саллабын. Сөп, онон ийэлээх уол баһаалыста туох чин түмүккэ кэллигитий? Бу Индигир диэххэ. Индигир диэххэ диэн. Аха, сөп. Онон бу ааттаммыт Саха сирин өрүстэриттэн аха, Ким Михайлович уонна Варвара Тихоновна санааларынан саамай бэл диэтэр планета биир саамай тымныы өрүһүнэн Индигир буолар диэтилэр. Ыһыллыбыт уонна көрүөххэйин баҕаста. Сөп дуу, сыыһа дуу? Индигир, Индигир сөп дьэ, эҕэрдэлиибит. Сөп дьэ, маладьыастар. Сөп. Дьэ, иннигин тураммыт билигин бэһис ыйытыыга. Манна сөпкө хоруйдаатаххытына, үрүҥ көмүс мэтээли ылаҕыт. Оту мин санаабар таайыах курдук буолугут тоҕото. Эшкөлөрүн илэ таайбыт буоллаххына, бу эһиэхэ оло аан иһэн буолара буолуо аата. Эһиэхэ буолуо бронза мэтээли ыйытыытын курдук буолара буолуо. Аа, сөп дьэрэ буоллун, ыйытан көрүөххэйиҥ. Көмүлүөк оһох нуучча тылыттан киирбит тыл буолар. Көмүлүөк диэн. Камелек, да? Былыргы Саха оһоҕун хайдах ааттыырай? Былыргы саха оһоҕун хайдах ааттыырай? Үөлэс, сыралҕан, симии, оттук. Симии диэн. Симии диэн. Симии оһох диэн. Бүтэһик көмөҕүтүн туттубаккыт. Ону туһаннаххытына этэргэ дылы эрэллээхтик үрүҥ көмүс мэтээли ылаҕыт. Эһиги билигин олох кыайыыттан аҕыйах хардыынан сылдьаҕыт. Онон дьэрэ ол да булар туһаммаккыт. Варвара Тихоновна, эппиэкэр эрэллээххин дуу? Уолбар эрэллээх. Уолгар эрэллээххин да? Севдер онон киим баһаалыста көмүлүөк оһох нуучча тылыттан киирбит тыл буолар. Былыргы саха оһоҕун хайдах ааттыыр этэй? Симий. Симий. Симий оһох. Ыллыбыт. Севдерэ ыллыбыт уна көрүөххэйин сөп дуу, сыыһа дуу. Дьэрэ, баһаалыста компьютербит көрдөр. Наһаа үчүгэй, саамай сөп симии оһох диэн. Өчөтөр ити былыргы өтөхтөргө киирдэххэ балаҕанаga киирдэххэ ити симии диэн ити турдаҕа дии. Симэн оҥороллор. Буорунан симэн оҥороллор. Иппичэ суох буолбут. Ото көмүлүөк хантан кэлбитэ ол нууччалар кэлэнэртэн да. Нууччалар кэлэнэртэн. От интириэһинэй баҕайы эбит Ото нууччалар кэлбитин кэннэ биһиэхэ киппиичэ оһох нуучча оһоҕо кэллэҕэй? Мин мин кыра эрдэхпинэ саха оһоҕор олорбут киһибин. Аха. Бирээмэ биэспэр алтабар диэри баҕас точно ыал барыта семья оһохтоох этэ. Ону балаҕанна этэ дуу эбэтэр нуучча дьиэтэ дуу? Балаҕан булла, семья буллаҕына. Үксэ үксэ балаҕан. Аха, ону Кэнники Эмиэ сытыары сытыары дьиэлэр бааллар этэ. Гынан баран үксэ балаҕан. Эп ону муостата туой да ту хайдах этэ? Кэнники муосталыыр буоттара. Кыра эрдэхпинэ кырдьык сипииринэн буор муостаны харбыырбын өйдүүбүн. Харбыы хатыырбын. Сиппиэн кэбиһэҕит. Оо, үтүктүү буолла миэнэ оччолорго. Аттыннык. Үспэр иҥин түөппэр. Түөртээхпин үчүгэйдик өйдүүбүн, үстээхпин үчүгэйдик өйдөөбөппүн. Отул кыраҕар электричество бар да уохту? Аханта кэлэ. Уох тиэ. Очотугар бу олох Ол оһоххут иннигэр барыта бу барыта иистэнэллэрэ ген барыта олох кэпсииллэрин курдук былыргылыы иннук буоллаҕай. Оһох көмүлүөк оһох иннигэр. Мин улаатыахпар диэри 60 сыллаахха диэри көмүлүөк оһох олорбут. Оо, сөп. Дьэрэ Варвара Тихоновна эн кэпсээн наһаа интэриэһинэй буолан эрэр. Оттон биһиги өссө тохтобул кэннэ эмиэ халгыы кэпсэтиэхпит күндү көрөөччүлэр. Билигин угуйукка барабыт, ханна да ыраатымаҥ. Күндүгүрэ отун бу самаан сайыны уйгу быйаҥ ыһыахтары көрсө биһиги сахабыт телевидениетигэр өркүн өй биэрибитин ыыта олоробут. Онон тохтобулга барыахпыт эрэ иннинэ биһи кыттааччыларбыт наһаа да үчүгэйдик, олус үчүгэй толору хоруйу биэрэннэр, дьэ үрүҥ көмүс мэтээли ыллыгыт тоҕотор эҕэрдэлиибин. Олох үчүгэй. Билигин дьэ оттон кыһыл көмүскэ барыаххайҥа. Баҕар быйыл бу оонньууга кыайан кэбиһэҥҥит аны кэлэр оонньууга финалбыт баар буолуоҕа хата. Эп ону ити үгэспит олор биһиэхэ оонньомотоҕо ыраатта. Күндү көрөөччүлэр өркөн өйгө кыайбыт кыһыл көмүс мэтээллээх дьон бу айар сезон түмүктэниитэ финалга кытталлар уонна то кыайыылаах улахан хаччы суума награда ылар сөп да. Онон дьэ хомойуох иһин оннук кыайыылаахтарбыт көстүбэтилэр, онон бу быйылгыга биһиэхэ финалбыт буолбата. Сөп онон бу кытта олорор Варвара Тихоновна уонна Ким Михайлович баҕар бүгүн кыайан кэбистэхтэринэ дьэ аныгы сырыыга биир финалистаах көрсөр буолабыт сөп. Чэ инньэ диэн туран үөрэн-көтөн туран кыһыл көмүс мэтээл бастакы ыйытыыта киирэбит. Дьэ болҕойобут. Күндү кыттааччылар, холобур, чэ, элбэх сылгыны туох диэн ааттыыбыт биһиги? Табун, сөп, аха, таһахалыыта? Үөр, аха. Варвара Тихоновна олох эпке таҕын табун диэн нуччалыы хэп да. Оччотор була билин нуччалыы ыйытабын эмиэ, холобур. Хахайдар, элбэх хахайдар үөрдэрин туох диэн ааттыылларый? Прайд диэн. Прайд дииллэр. Сөп. Оттон жирафалар бааллар, хэп да. Холобур, 5 ду, 6 ду жирафа маннык дьэ хоҥкунаһан сылдьалларын көрдөхтөрүнэ туох диэн ааттыыллара буолуой? Стая. Оттон оннук диэн ааттанар, хэп. Ол гынан баран Арыйатын да. Арыйдатын. Оттон маннык туох диэн норуокка диэххэ сөп. Эптэ. А кинилэр билэн турар иһин биир стада да диэхтэрин сөп игин буоллаҕа дии. Ол гынан баран кинилэри тауэр дииллэр эбит. Тауэр. А башня диэн били английскай диттэн тылбаастатаха уһуттара улахаттара үрдээх буола улин тауэр дииллэр эбит. Оттон хахайдары прайд диэтибитчи. Онуха майгыната маннык ыйытыылаахпыт. Арай ойуурга киирбиккит Арай ойуурга киирбиккитигэр биэс дуу, алта дуу, баҕар өссө да сэттэ дуу мэкчиргэлэр олороллор эбит. Оннук буолуон сөп дуу? Буолуон сөп аа. Дьэ, ол мэкчиргэлэри туох диэн ааттыылларый? Оннук мэкчиргэлэр олороллорун. Ыйытыыбыт онно сыһыаннаах. Чэрэ, баҕалыста болҕойобут. Мэкчиргэлэр түмсэн олороллорун туох диэн ааттыылларый? Варианнар. Парламент, Конгресс, ассамблея, симпозиум. Парламент. Дьэрэ ким? Тоҕо парламент диэтиҥ? Парламент диэти биһиэхэ холобур мунньах диэ олохтугар Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньаҕын диир курдуга. Максигилакин тоҕо парламент диэнилэр. Эһэ мунньахтыылар олор курдук эһэ наҕата. Оннук курдук. Мэкчиргэ диэн священный кыл. Оттон бу үчүгэй баҕайы холобур ассамблея, симпозиум диэн аһа барса диккилэргэ. Симпозиумну олороллор. Мунньахтыыллар диэн. Ол кинилэр мунньахтыыллар диэн буолбатах улахан кыллар буоллахтара дии. Хотя бэйэлэрэ кыраларын иннигэр ытыктанар кыыллар диэххэ. Онон парламент Онон парламент дии. Парламент дии. Сөп. Дьэ, отон ким төрүкү билэр этиҥ дүү, битэ хайда билиини тии ханаалар киирдилэр дуу, бу билэр ыйытыҥ тиийдэ дуу иэхэ? Ханна эрэ түбэһэн аахпытым дуу, көрбүтүм дуу. Да? Эше биир көмө бар бытты тирэххинэ? Бара. Туһамаккыт. Сөпчөрө, онон парламент диэни ыллыбыт уонна көрүөххэйиҥ сөп дуу, сыыһа дуу баһаалыста көмпүүтэрбит сөптөөх хоруйу көрдөр, мэкчиргэлэри туох диэн ааттыылларый? Парламент. Молодецта доҕоттор дьэ наһаа үчүгэй эҕэрдэлиибин. Вот. Себунуттан Варвара Тихоновна бэйэҥ оттон үнүргэ эми үчүгэй баатык ити быктаран ылбытын дьэ норуот эмчитэбин дьону эмтиибин диэн аһаа сөп ону бэйэҥ уопсайынан айылҕалаах киһи буоллаҕын дии ону Уонна сис билин эмиэ этэн аһардын дии Индигир өрүскэ холобур киһи сүппүтүн бу түһэн өлбүтүн ону көрдөппүттэрэ диэн. Ол аата чахчы этэргэ ураты киһигин. Хэп онуттун ити эйиэхэ өбүгэлэргиттэн бэриллибитэ буолубуллаҕа да? Мин сахабын, дьиҥнээх сахабын. Эһэм Өймөкөөн биир төрдүм Афон хайатыгар тиийэ бара сылдьыбыт Петров диэн сатыы бара сылдьыбыт. Грецияҕа? Аха, Грецияҕа бара сылдьыбыт. Мин хос-хос эһэбин кытта хос бииргэ төрөөбүт киһи. Уонна ойуун удаҕан диэн буолбатах, просто мин сахабын, эмээхсиммин. Ханнык баҕарар саха киһитэ айылҕаны кытта алтыһар. Былыргы оҕонньоттор үс-түөрт көстөөх сиргэ иһэр киһини эмээхин чэйгин өр ити ол киһи иһэр диэн билэллэр. Онтун ыал аайы баар. Олор ойуун да удаҕан да туох да буолбатахтар көннөрү дьоннор. Мин эмиэ ол курдук көннөрү киһибин. Сөп. Чэ бу гынан оттон бэйэҥ бу үлэҕинэн, хамнаскынан дьэ сүрдээх туһалаах, наадалаах киһибиккин. Үлэбинэн нуучча тылын учууталабын. Идэбинэн иистэнньэҥмин туоска ураһа тутуутугар улаханнык үлэлээбитим. Мандары кытта олох ыкса табаарыстыыбыт. Оттон айылҕабытынан даҕаны буолуо. Уонна Ото ити дьоҕургун игин оҕолоргор биэрбитин буолуо миэт холобур ити иистэнии игин чааһын хайдаҕай? Иистэнэллэр. Аа вот оннук буолуо ити. Бэрияҕа 14 норуот маастардаахпын дэриэбинэҕэ, быыкаа дэриэбинэҕэ. Сибилигин манна Сайсары диэн эмиэ группалаахпын, онно эмиэ идэлээх дьоннор бааллар. Сөбөтө ким оҕо сылдьан хайда этэ төһө мэник этэ? Мэник. Мэник. Оҕолор курдук эмиэ мэник. Сөп. Онутун эн холобур кинини оҕо сырыттаҕына эгин чэ баҕар би мөхпүтүн иин буолуо диэһин. Таһыллыбыта да уохту. Ай киим. Маннык диэн таһайарын таһайбаттар. Өйдөөбөтпүн дьэ. Улаханнык таһыллыбатаҕа буолуо даҕаны. Просто кинилэр туох таһыллар гына тугу да улаханнык боппуттарын, хаайбыттарын оҥорбот буоллаҕым. Оннук, оннук, аа, сөп. Физически бэйэтин кыллар этэ. Кыанар. Ол би этэбин дии, эһэм оҕонньор сатыы оҕо үгүүлээх киирбитэ дии. Ол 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 иҥирдэрин тобоҕо сорҕото Оннук тоҕо буолар. барыбытыгар баар буоллаҕа дии. Аха, онуттан оҕоҕун оскуола үөрэппитин да чоҕуна? Нуучча тылыгар, литературатыгар? Суох. Атын атын учууталга үөрэммит. Аа, сөп сөп. Онон тугайын ол дьиэттэн син биир барар. Дьиэ хайдах кэпсэтэргинэн хайдах. Мин убайым эмиэ туох барыны бары интэриэһиргиир киэҥ билиилээх киһи этэ. Сөп, дьэ билигин биһиги иккис ыйытыыбытыгар киириэххэйиҥ. Онуоха буоллааны ханатабын кыһыл көмүс мэтээл иккис ыйытыыта Сэбиэскэй телевидение ханнык биэриитигэр саҕаланыытыгар таҥара ырыатын туһаммыттарай диэн ыйытыы кэллэ. Сэбиэскэй кэминээҕи биэриилэри билигин ханыахпыт. Клуб путешественников, Очевидно невероятное, что, где, когда, Оны в мире животных. Эһанаатыр бу түөрт биэриилэртэн сөбдөрө сэбиэскэй телевидение ханнык биэриитигэр саҕаланыытыгар ол эбэтэр шапка диэн ааттыыбыт ким билэҕин дии аха таҥара ырыатын туһаммыттарай бу биэриилэртэн Что где когда выхлаат. Клуб син кепкин хайдах этэ олох. Мире животных атын. Невероятная буолбатах. Клуб Мире животных буолбатах. Санатабын эһиэхэ ыарырҕаттахына биир көмөлөөххүт. По-моему, что где когда кинете. Булуон сөп. Клуб путешественников. Юрий Сенкевич. Сенкевич. Ханаан көрүҥ доҕотто бу хэбиэскэ кэмҥэ оттон туох баар таҥараны оттон утарар кэммит кэмнэрэ буоллаҕа ди дойдуга хэбиэскэ хойуска ону бу биэриигэ дьэ бу таҥара Очевидные невероятные. хорун ырыатын киллэрбиттэр. Бу учуонайдар буоллаҕа дии. Ну, ким ким дии? Капица. Мир животных. Мир животных. Оҕонньор. Дроздоптаах. Ой, аатын түһэн хаалла. Дроздоп. Талларҕаан саҥарар оҕонньор. Сөбүттэн Варвара Тихоновна мына Ким Михайлович кырдык толкуйдуу түһүҥ. Биһи эйэҕэ эбии бириэмэтэ биэриэххэйиҥ, угуйка баран эрэбит. Онуттан бу чахчы олох умнулубут биэриилэр ини гынан чөдүк толкуйдаан, өйдөөн кэлиҥ. Ини диэн тураммыт күнү күрээчилбит дьэ бу угуйук кэннэ хайаан да билиэхпит сөптөөх хоруйу, онон ханна да ыраатымаҥ. Көрүөх бэтэрээттүгэр бүтэ оҕуста. Онон дьэ билигин биһиги сөптөөх хоруйу билиэхпит. Онон дьэ сэбиэскэй телевидение ханнык биэриитигэр саҕаланыытыгар таҥара ырыатын туһаммыттара диэн ыйытыыбытыгар дьэ клуб путешественников очевидное невероятное что где когда в мире животных диэн биһиэхэ варианнар бааллар. Эһиги дьэ ханыкка тохтоотубут. Ханатабыт эһиэхэ өссө биир көмөлөөх көт. Тирэх көмө. Мен олоробун. Клуб путешественников тугун музыкадан кыайан өйдөөбөтүм ити. Сенкевич. Юрий Сенкевич. Юрий Сенкевич, аа. Мгм. Бу Кини политиканы кыайан утары уоҕун сөп курдук эбит. Тоҕо таҥараргытын киллэриэҕэй. Итиннэ бұл бу аҕана туохтар ол таҥара ырыатыгын диэн билбэттэр эт. Онно авторскай быраап иин диэн хуох буоллаҕа дии. Өйдөбүл. Аты бирни оннук туох буолбата. Улин любой музыканы ыланнар Цензура буоллаҕа дьоччолорго. Мантын буоллаҕына свободный оҕус биэрии. А, Ворошилов туох оҕус. Вообще туохха эфиргэ көрдөрүмэҥ диэбит киһилэрэ буоллаҕа. Чэ. Что где когда? Бүттэҕинэ бүтүө хайахпыт. Ата көмөлөөххө өссө биир. Ээ тохто. Э көмөҕүтүн тоҕо туһаныаххытын баҕарбаккытый? Хаһанабыт. Чэ туһанан биэбит ту. Туһаныахха чэ. Чэ туһаныахха. Что где когда Ол быһа клуб путешественников эмиэ туоҕар диэннээх диэн өйдөр бар аа. Сөп, чэ, онон эһиги хайыыр буолугутуй? Көмөҕүтүн туһанаҕыт? Чэ туһаныахха да. Туһаныахха. Туһаныахха чэ. Көмөҕүтүн туһаныҥ, сөп, чэ, онон чэ диэн буолла. көмөлөрүн сөп көмө туһанаҕыт. Онуттан ыытааччы арааһынай буолар, хэп да доҕоттор. Баҕар эһи сөпкө да хоруйдуулар буоллаххытына көмөҕөтүн көҕүрэтээри эмиэ эһигини ылан буккуйан-буккуйан кэбиһиэн сөп. Буолаары буолу миэхэ оннук элбэхтик буолааччы. Буолар көрөбүт. Да, сөп. Сөп. Онон дьэ эһиги бэйэҕит билигин хайдах да түгэҥҥэ иһин биир оонньуур кыахтанаҕыт. Ону ол да буола санааҕытын этэн көрүҥ. Эһэ санааҕыт ханныкка ытарый? Хотите клуб путешественников баралар гындым. Ото били хин би сыыһа да түгэҥҥитигэр хин биир оонньуугут. Онон ханныгы баар этиэххитин сөп. Что когда талбыт Что, где, когда. Что, где, когда диэн ыллылар. Сөп дьэ билин сөптөөх хоруйу баһаалыста механабар сонно тута соһуччу телевизор бу ол оччотооҕу биэриибитин Дера шапкатын көрөн соһуйуҥ эрэ ханнык биэриибий клуб путешественников эбит дуу что где когда эбит дуу сөп онон дьиэрэ баһаалыста болҕомтобут экраҥҥа хайдаҕай ханнык биэрииний Мир животных. Онно баҕас тоҕо таҥара ырыатын биэриэхтээх. Бу таҥара ырыата бу. А, да? Аха. Маны көрөр этин дуо оҕо хайдьаҥҥын? Ынырык буллаҕа дии. Ынырык буллаҕа дии. Аҥардас бу инниттэн дьэ хүүрэ көрө этибитчи бу биэриини. Николай Дроздов биэриитин. Ол бэйэтэ передача Бу бу ойуулук курдук наһаа үчүгэй. Дии, ону оҕо хааспытын санаатыбыт. Онон дьэ в мире животных диэн биэрии бу эһиги көрөр бары оҕо дапиттан көрө улааппыт бу заставкабыт дьэ бу музыката дьэ этэргэ дылы таҥара бу хорун ырыата эбит сөп Аргентина композитора айбыт Рождество Господне диэн десятая часть паломничества диэн вот онуттан бу изначально в ней пели о путешествии Девы Марии через пустыню и рождение Иисуса Христа ведь. Эпте. Оҕо сааскын дьэ төннөн ыллыҥ. Наһаа үчүгэйбэттэ дии. Онон дьэ бу айымньыныттан аатырбыт Франция биллиилээх композитора Поль Мария наһаа үчүгэй оркестрыгар оонньоон Жаворонок диэн ааттаан бу билигин дьэ биһиэхэ оннооҕор биэриибитигэр Ити Поль Мария буккуйда диэ. Буккурда. Буккуйда. О, дьонон дьэ наһаа үчүгэйбэттэ туох көмөҕүтүн туһаммыккыт. А Варвара Тихоновна. Онон дьэрэ халгыы өссө хас ыйытыы хааллай доҕоттор? Үс ыйытыы хаалла. Сөп дьэ үс ыйытыы онон кытаатыҥ эрэ. Эһиэхэ дьэ аны маннык ыйытыы кэллэ. Арый даҕаны саха литературатыгар сыһыаннаах ыйытыы быһыылаах мин көрдөхпүнэ. Аха. Онон дьэрэ таайыахха тиһаныбын. Нуучча суруйааччыта Максим Горькай хайдах курдук дьолуй табаарыс саха диэн кими эппитэй? Онон дьэ эһиэхэ варианнаргыт бааллар. Суорун Омоллоон, Амма Чыгыйа, Николай Якутскай, Семен Данилов. Аха, Семен Данилов эдэр киһи. Амма Чыгын кытта урсуута батта. Суорун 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 буолбатах буолуохтаах. Николай Урсуу киһитин эттини. Амма Чыгый буолуо кинини кытта көрсүбүт буолуох көрсүбүтэ. Эдэр эдэр эрдэҕинэ. Максим Горький уонна киниттэн атын көрсүбүт киһитэ суох буолуохтаах. Амма Чыгын ылабыт. Ылбыбыт. Б Амма Чыгый. Аха. Николай Егорович Мординов Аммаччыга дириитта. Кини эрэ көрсүбүт буолуохтаах Максим Горькай кытта. Ханатабыт Варвара Тихоновна нуучча тылын литературатын учуутала. Оттон Ким Михайлович Семенов эмиэ бэйэтэ дьэ айар куттаах киһи, эпипи курдук звукорежиссер итиэннэ бэйэтэ эмиэ суруйар, Аһа, айар саха телевидениетин хоһоон суһума биэдинтин кыттыылааҕа, финалиһа. Онуттан дьэ кинилэргэ литература темата чугас буолуон сөп диэн биһи эрэнэбит. Ол гынан кинилэр эмиэ дьон-дьон курдук сыыһыахтарын, алҕаһыахтарын эмиэ сөп. Бэтте. Сөп. Онон дьэ. Көрүөххэ сөп дуу, сыыһа дуу. Кинилэр Амма аччыгый диэтилэр. Сөп дуу, сыыһа дуу. Баһаалыста көрүөххэйиҥ. Самый сөп эҕэрдэ, эҕэрдэ, эҕэрдэ. Дьэ, бу нуучча улуу суруйааччыта Максим Горькай чахчы бу Амма Чыгыйдыын өссө хоруйсубут эбит, сүрдээҕин дьэ хата наһаа үчүгэй историяҕа киирэн хаалбыт түгэн баар дии. Онон иккиэн бэйэлэригэр сөптөөх, таһымнаах дьон аһа сөп. Сөп дьэрэ, инни диэн туруммут билин биһиги төрдүс ыйытыыга киирэбит. Төрдүс ыйытыыга хэп. Онон була маннык диэн дьикти баҕай термин баар эбит. Плювиофил диэн хайдах киһини ааттыылларый киһи да тыла хоҥнубат диэбит курдук. Онон А. Хараҥаны сөбүлүүр киһи, Б. Уураһарын сөбүлүүр киһи, В. Ардаҕы сөбүлүүр киһи, Г. Силлиирин сөбүлүүр киһи. Плювиофил диэн. Плювиофил. Киһи тыла кыайан оҕоллубэт. Фил диэн сөбүлээччи диэн. Плювио. Диэнтэн таһаарыахха курдук эбит. Плювио диэн Хараҥаны сөбүлүүр диэн буолбатах быһыылаах. Хараҥаны сөбүлүүр дьон бааллара булуу Бааллар аа. Бааллар. Очоҕо билин үрүҥ түүннэргэ эрэй баа көрө сылдьаллара булуу да билин. Көрөллөрө. Утуйбаккаалар. Плювио диэн тугуй? Плювио. Либо бу, либо бу. Ардах диэн Ардах. Ардах английскайдыы перевода ким диэн эбитэ ол? Райан. Көмөбүт хомойуох иһин суох. Аха. Райан. Онон дьэрэ. Ардах уураһа уураһыы диэн кис бу, бу, бу киттин биирэ буолуон сөп. Силлиирин сөбүлүүр киһи буолуо да. Хараҥа Плевать диэнтэн да? Да. Ата силлиир сөбүлүүр. Баарын сөбүлүүр диэн буолуон сөп эбит. Да? Хараҥа диэн ночь night. Темно, темно, ночь темно, быдах темно диэн буолла, хараҥаны сөбүлүүр. Затемнение Уураһарын сөбүлүүр диэн хайдаҕай? Уураһарын сөбүлүүр, аа. Буолуон сөп. Уураһалларын сөбүлүүллэр да дьон? Сөбүлэр, сөбүлүүллэр. Киһи орто сөбүлүүр буоллаҕа уураһарын. Аха. Отон туох диэн баар этэги? Ити зефир диэн били аһыыбыт тиши баайы бэрээник паар буолааччы дьи. Ону безе диэн ааттыыллар дьи. Безе. Ол француз тылыттан поцелуй диэн. Безе диэн. Хэптери оттон бу манна булаҕына плювиофил диэн. Эһэн аата бу тугу сөбүлүүр киһини ааттыылларый сөп. Дьэрэ, онон баһаалыста Варвара Тихоновна уонна Клим Михайлович. Силлиирин ылабытта. Ураһар ордук буолла. Ураһар ордук буолла. Чээнэт. Ураһарын сөбүлүүр киһи диэтэ ийэ. Уураһарын сөбүлүүр диэтэ. Ири гынабыт. Аха, сөп. Онон уураһарын сөбүлүүр диэни ыллыбыт. Аха, биһиги көрөөччүлэрбит бары оттон олох сирэй кулгаах, харах кулгаах иччитэ буолан олорор булуктаахтар, бары истэн олороллор. Онтон биһиэхэ ийэ уонна кини уола уураһарын сөбүлүүр киһини ааттыылара буолуо диэн Саар туохтаатылар. Оттон чуолкайдык кыайан этэр эппэттэр, ол гынан буолуон сөп диэтилэр да. Плювиофил диэтилэр. Онон баһаалыста уураһарын сөбүлүүр диэни ыллыбыт уонна оттон дьэ били эмиэ угуйка барабыт доҕоттор ол кэннэ дьэ билиэхпит көрүөхпүт дьоммут сөпкө таайбыттар дуу сыыһа дуу ону угуй кэннэ хайаан даҕаны билиэхпит ханна да ыраатымаҥ. Күндү көрөөччүлэрбит өркөн өй биэриини көрө олороҕут. Онуттан биһиги биэриибитин бу республика араас муннуктарыгар сөбүлээн көрөр биһиги көрөөччүлэрбитигэр, эрэлээх көрөөччүлэрбитигэр барҕа махталбытын биллэрэбит. Бу хотурдааҕытара мин эмиэ Амма улууһун Өнньүөһүгэр ыалдьыттаан кэллим. Онно наһаа даҕаны олох өркөн өй биэриини сөбүлүүр көрөөччүлэрим бааллартан эмиэ үөрэн ахан кэллим. Уонна то бүгүҥҥү оонньуубутугар эмиэ биһиги биэриибит эрэллээх көрөөччүтэ Варвара Тихоновна Васильева уолун кытта Ким Михайлович Семеновтыын кытта олороллор. Онуттан дьэ биһиги тохтобулга барыахпытыгар эрэ диэри кинилэр да отаһанатабын өссө төгүл кыһыл көмүс мэтээлтэн олох аҕыйах хардыы биир-икки диэбит курдук. Хэп да. Уонна дьэ салгыы дьэ оонньуур кыахтаахтар эбит туһуабыт ону билин биһи билиэхпит. Ол эрэнинэттэн биһиги тохтобулга барыахпыт эрэнинэ плювиофил диэн хайдах киһини ааттыылларый диэн ыйыппыппыт. Онуоха оттон дьэрэ кинилэр балачча өр аһа толкуйдаан, мунаахсыйан, ыараҥнатан, ыйааһыннаан бараннар уураһарын сөбүлүүр диэбиттэрэ. Дии? Сөп. Киһи барыта уураһарын сөбүлүүр буоллаҕа диэтилэр өссө. Онон чэрэ ким иннэ диэтэ. Онон баһаалыста дьэ ол сөп эбит дуу, сыыһа эбит дуу, баһаалыста көмпүүтэрбит сөптөөх хоруйу көрдөр. Бу ардаҕа Тоҕо иннэ диэтин бу диэн? Эрэйбитин да? Хайдара Ону санаа киирэн ылбыта да? Сиэ курдук баарыта. Ардаҕы сөбүлүүр киһини ити итинник ааттыыллар эбит доҕоттор. Хэп онон плювиофил диэн, онон тоҕо диэ туох диэн ити латын тылыттан эбит. Плюа диэн ити латыныы тылтан дождь ардах. Ото фил диэн ити туох греческэй тылтан төһөбүлүүр тугу барытын ааттылар дьэ холобур. Онон күндү кыттааччыларым, күндү ыалдьыттарым бэрт кыранан хэп Аха биһиги кыһыл көмүскэ кыайан тиийбэтибит ол гынан барытым санаабар өссө даҕаны биһиэхэ манна үһүстээн кэлэн кыттан кыайбыт дьон бааллар. Онон дьэ эһиги эмиэ кыайахтарыгар диэри кэлэллэр. Өссө үчүгэйдик туох диэххэ сөбүй эһэттэн эһиэхэ бэлэмнэнэр улахан ааты уонна билиилээх дьоҥҥут бэйэҕит көннөрү маннык настройданан диэн. Эп толох өссө биирдэ дьэ Ким Кимчик бардыбыт тиигин. Аха, хэп Аха, Варвара Тихоновна. Аха, кэлэр күһүн. Ононтон бу сайын наһаа үчүгдүк дуоһуйа сынньаныҥ, элбэхтик күүстэ уохталаныҥ. Дойдугутугар отон билигин манна олороҕуттуу бэтэр дойдугутуттан кэлэ сылдьаҕыттуу? Манна. Аха, оттон иһин биир бээрийэ этэ да? Уус Алдан бээрийэтигэр дьэ Төбөрини наһаа үчүгэй үрэх баһын сиригэр онно дьэ айылҕа от-мас дьэ тылдан хаамай кэрэ тупсан турар кэмэ булуохтаах. Сөп диэн туран баһаалыста чугаһаан мин эһиэхэ баһаалыста дьэ үрүҥ көмүс мэтээлбин Аха, олох этэргэ дылы кыһыл көмүс солот тэҥэ суолталаах. Аха, баһаалыста бу наһаа үчүгэй мэтээлбитин кэтэрдэн кэбиһэбит Варвара Тихоновна. Вот, үрүҥ көмүс. Манныгы бэйэтэ этэргэ кыһыл көмүс буолан эрэллэр. Дьаха ыарахан ыйытыыларбыт ыарахаттар үһү. Онон дьэ үчүгэйдэр да? Үчүгэйдэр. Аха, сөп. Аха. Уонна эһиэхэ мин өссө бу наһаа үчүгэй айдартан кинигэтэ бэлэхтиэххэ. Сөп. Хайдах биэрэбин эһиэхэ маннык биэртэлиибин сөп да. Оҕолоргут сиэннэргит элбэх буолуохтаахтар. Инньэ гынан бу оҕо саҥарар дьоҕурун сайыннарар диэн. Дьэ учуутал киһиэхэ оруолуну бэйэҕэр оҕолоргор, сиэннэргэр, хос сиэннэргэ наада буолу маны ылаҥҥын. Эһиэхэ туттарабын. Уонна өссө итини сэргэ бу Боотур кыыс диэн бу Ньургуйаана диэн бу оҥоһуу өй суруйбут айымньытын айардар таһаарбыттарын эһээ эйиэхэ эмиэ туттаран Эптэ. Кэнники оҥоһуу бу маны кэпсээбиттэрэ быһалаах. Бу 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 Ньургуйаана Кустина. Бэттэх таһааран кэлэн да бу маны көрдөрө көстө Ой. Дьэ мин таҥараҕа тиксибитим диэбит курдук биирдэ кинигэ суруйан турабын. Онно бу өбүгэ ситимэ диэн Бээрийэҕэ үөскээбит маастардар тустарынан уонна кинилэр хайдах быһыылаах үлэлээбиттэрин, туосчуттарын туһунан Наһаа үчүгэй дии бу. кинигэни эйиэхэ Бу миэхэ. саамай таптыыр киһибитигэр, саамай убаастыыр киһибитигэр Махтал, махтал, аа микрофонун иһийдээбэт үһүбүт. убаастыыр киһибитигэр Махтал. бу тон манна да илиим сылааһа эмиэ киирбитэ уонна саха тылыгар тыла сүрдээх туох диэххэ бэйэтэ аптаах тыллардаах айанньыттарга көмөлөөх уонна өбүгэлэр ситимнэрэ диэҥҥэ көмөлөөх онон-манан тыллары кыбыттым ону айаннаан иһэн туһаналлар мин дальнобойщиктарга көмөлөһөбүн ити тылбынан онон кинилэр оннук тыллаах буоллахтарына хайдахтаах даҕаны буурҕалаах сиргэ батыллыбакка айанныыр кыахтаналлар эбит. Ол, ол, ол дьиибэ, ону бэйэм да дьиибэргээтим уонна саха тыла диэн сүрдээх көмөлөөх киһиэхэ эбит. Ону биһи олоҥхолортон игин хайыахпытын билиэхпитин сөп быһыыта. Бэйэтэ туспа олох. Бэйэтэ туспа. Күүстээх олох былыргы тыл буллаҕа Былыргы тыл, былыргы тыллар. Тылбыт диэн олох. Уонна хаан тохтотор игин оннук маннык диэн бары барыта сахалыы тылынан киһи барыны бары оҥоруон сөптүҥү эбит быһыылаах. Ол барыта бу биһиги сахаларга барыбытыгар бэриллибит эйиэхэ эмиэ баар эбит. Ону ити көрөн, истэн, астынан баҕар ылынан биһигини оонньотоорой диэн тылламмытым. Наһаа барҕа махтал Варвара Тихоновна, барҕа махтал. Кытаат. Этэҥҥэ үчүгэйдик сырыт, үчүгэйдик үлэ. баттааһыннаах наһаа үчүгэй махтал. Онтон чахчы эпкэтэҕин Варвара Тихоновна, биһиги тылбыт олох былыргы тылга киирсэр, иннигинэн күн бүгүҥҥэ диэри бу сүүрбэ биирис үйэҕэ диэри туттулла сылдьар. Дьэ, бу биһи дьолбут буоллаҕа дии. Этэргэ ытык чыыбыстаан диэн оттон тыл иччитэ хас биирдии саха киһитигэр баар буоллун, үтүө тыл барыта этэргэ дылы иччилээх. Инньэ гынан күндү дьоммут сэргэбит хаҥараргытыгар, оҕолорбутун эмиэ үөрэтиҥ сахалыы сүдү хаҥарарга, тыл барыта суолталаах, мээнэ-мээнэ алҕас саҥаран кэбиһимэҥ. Инньэ гынан тыл алгыстаах даҕаны, кырыыстаах даҕаны, инньэ гынан дьэ саха тылыгар болҕомтолоохтук, харыстабылаахтык сыһыннаһыаҕын диэн. Уонна бу дойдуларын бу өбүгэ ситимэ диэн бу бээрийэ ааһа наһаа үчүгэйдик манна эппиппит курдук барыта дьэ норуот маастардара бу көрүҥ эрэ хайдахтаах курдук бу былыргы бу көрүҥ эрэ бу маастардар бу илиилэринэн бу киһини оҥорбуттара барыта баар бу кинилэр бэйэлэрин тустарынан бу эмиэ хааскалара биографиялара барыта информация барыта баар уонна дьэ бу үлэлэрэ хамнастара туостан үлэ бу баччалаа бу сүҥкэн үлэни көрүҥ эрэ доҕоттор маны эн наһаа үчүгэй үйэтитэҥҥин бу үйэ хаас тухары кинигээх киллэрбит киллэрдибит уонна эйигин аска Тарбаахап тимиргэ Мандар туоска туоска Семен Черноградскайы кытта Николай Ефимов баар буоллахтарына Передачаны ыытыыга мин эйигин эмиэ кинилэргэ маарынната көрөбүн. Ол иһин астынабын. Оо, это наһаа күүскэттин. Чэ барҕа махтал эсэтигилэйк. Сөп, чэ барҕа махтал эттэ. Чэ доҕоттор, бириэмэ бүтэрэ тиийэн кэлли быһыылаах. Өссө төгүл чэ. Бүгүн биһиги кыттааччыларбыт олох бэрт кыранан, бэрт кыранан кыһыл көмүс мэтээли ылбатылар. Ол гынан баран кинилэр дьэ биир улахан кыайыыланан аһаа ол курдук кинилэр баҕа санааларын толорон бу саха телевидениетин студиятыгар кэлэн өркөн өлбиэри хайдах уһулларын дьэ барыта илэ харахтарынан көрөн онуттан бу эһигини билигин хаха эрэ бүттүүнү көрө олордоҕо дии билэр билбэт дьоҥҥут доҕотторгут аймахтаргыт бары онон дьэ эһиэхэ барҕа махтал буолуохтун кытаанах доруобуйаны аха уонуттан дьэ үлэҕитигэр хамнаска ситиһиилэри киим аха вот уонуттан. Этэргэ дылы Варвара Тихоновна эн оҕолоргунан, сиэннэргинэн дьоллонор киһи буолуохтааххын. Иннэ гынан дьэ эйиэхэ ыччаттарыҥ эйигин куруук ситиһиилэринэн эйигин үөрдэ көтүтэ сырыттыннар. Кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Махтал. Махтал доҕоттор. Онон чэ өссө барҕа махтал күндү көрөөччүбүт уонна бу бүгүҥҥү биэриинэн биһиги быйылгы бу айар сезоммутун түмүктүүбүт өркөн өй биэрии. Онон өйү билиини тургутар өркөн өй биэрии дьэ күһүҥҥэттэн эмиэ хаҥа телевизионнай сезон хааланнаҕына хайаан даҕаныттан тохсус сезонун саҕалыы турдаҕа буолуо. Онон күндү көрөөччүлэрим сүтэримэҥ ити аадырыспытын таһаарабыт электроннай почтабыт аадырыһын оннуттан бэйэҕит сайаапкаларгытын хааллараарыҥ күһүн ыҥырыахпыт. Наһаа үчүгэйдик, наһаа үчүгэйдик сынньаныҥ, эһиэхэ умнуллубат кэрэ сайын буоллун, уоннаттан бары үтүөнү баҕаран туран көрсүөххэ диэри диэбит. Дьэ эрэ. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри доҕоттор.